Kèng mon bâdâ orèng Rano Agung, panèka lambâ' rèng lakè', lambâ' luar biasa. Ghulâ sè ta'jub bânnè ka sè lakè', ka sè binè'. Mengapa? Rèng binè' nèka biyasana saporana andi' sifat yang tidak bisa dibuang. Apa? Berarti semma' bân Nabi. Mator, sampèyan. Iyâ, jhâ' nyèng-ranyèng, lè ta' ètemmo orèng. Otang, ya Nabi, otang. Kan ta' bârâs bân orèng gitu. Tala la, matorraghi, ya Nabi. Ya. Ya, ya, masa sampèyan ta' andi' masalah? Jhâ' ghulâ yakin salapangan andi' masalah kabbhi. Bhender? Kèng versinya beda-beda. Mon sè seppo mèkkèrè ana', betul? Sè seppo mèkkèrè kompoy, bhender? Sè dhâ-ngodâ, iyâ rowa la. Aduh, aduh, aduh. Hebat. Dhâddhi tao ana'na kalangghâr ongghu napa ta' kalangghâr? Mangkèn, jhâ' ta' tao. Sè tao sèra? Ghuru ngajhina. Tatemmo è sabâ, è alas tatemmo. Ana'na kakè ta' la ta' ngajhi jhâ' tello malem. Eh, masa', eh? Wah, jhâ' pas pentong ta' katoman. Ka ana'na dhibi' ta' tao, ta' mèkkèr, ta' ngontrol. Ghi betul, ghi? Coba sapèna ta' molè sampè' maghrib. Wow! Duh, sènga' kèco' malèng, ra. Sènga' kèco' malèng. Coba ana'na ngènep è romana tatangghâ. Adâ', adâ' nya'-tanya'an. Pas ngoca' embu, "Dhu apa? Ma' ghi' nya'-tanya'aghi dhu jhâ' lakè' ta' kèra ngandung." Eh, ma' ghi' ta' kèra ngandung, mon. Sampèyan telpon ana'na, jhâ' la nelpon embu ènto', jhâ' la nelpon eppa'na, ana'na, lho. Kamma kacong, Bu'. Ya, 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 maèn, ya. Kamma, Bu', ghulâ taro abhânta, Bu'. Bârâs, Bâncong. Sapa, rè? Dinah, torot, torot. Jhâ' sala sampèyan è dinah. Sapa, rè? Engko', Cong, Bapa'. Arapa? Dinah, torot, torot. Torot, jhâ' rèng sampèyan, jhâ' ma' è dinah. Torot, torot. Sampèyan jhâ' sa-parasaan. Arapa, Cong? Wah. Sampèyan sè sana, sampèyan sè pegghel. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Yang sama-sama kita muliakan para habaib sè hadir è dâlem kesempatan siang samangkèn. Yang sama-sama kita muliakan guru kita bersama, Hadratal Mukarram Kiai Haji Hasan Maulana. Torè du'aaghi beliau-beliau senantiasa èparèngana kasehatan, èparèngana barokah omor, èparèngana barokah rejekkè, èparèngana barokah amal, èparèngè barokah na' poto, tor trè-santrè. Kaulâ ajunan malar moghâ mèlowa barokana. Sè molja Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ keluarga, beserta sadhâjâ aparatur dhisa. Sè molja sadhâjâ rombongan majelis tercinta kita Al Khair wal Barokah, malar moghâ tetap istiqomah menebarkan sholawat di bumi Allah. Malar moghâ anggotana dhâr ta' bhusana. Mon bhusen ka majelis berarti bhusen ka nabina. Tapè mon lebur ka majelis berarti kèng lebur ka nabina. Jhâ' mandeng pasèra, mandeng nabina. Malar moghâ èkapolonga sareng Nabi ghu'-lagghu'. Sè molja sadhâjâ warga masyarakat Rano Agung, èngghi, perbatasan Probolinggo Jember. Nèka mon bâdâ perbatasan, jhâ' pon mandhi. Kaulâ lambâ' ghi' kènè', saporana, meller kaulâ ngaddhuwân ghântang. Yâ kan na'-kana' kan. Mon mangkèn enten, kaulâ ta' ngaddhu ghântang. Èyaddhu orèng. Bânnè ngaddhu orèng, èyaddhu orèng. Ngaddhuwân ghânta' lambâ'. È bâkto ngaddhu ghânta' panèka, pastè nyarè ghânta' sè è dhisa perbatasan. Di bârâ'na di dhisa napa, di tèmorra dhisa napa, pas nemmo ghânta' mennang malolo. Berarti rèng kantona ko-angko berarti. Mandhâr moghâ angko dalam agama. Amin. Angko dalam perjuangan. Amin. Angko dalam urusan kebagusan. Amin. Angko ollè, tapè urusan angko dalam kebagusan. Amin ya rabbal alamin. Enga' mangkèn nèka tandhâna sampèyan angko. Ma' èkoca' angko, jhâ' yang-sèyang bâdâ pangajiân. Dhâbuna Pak Tinggi ghi' bhuru, malarat bâdâ pangajiân ka'dinto yang-sèyang. Pas bânnya' nga' panèka, kèng ollè barokana Kè Hasan Seppo. Tajâ'na Kè Hasan Seppo, masyaallah, tabarakallah, sampè' najâ' orèng. Jhâ' bânnya' sè ta' mèlo katoju'an. Ghâjâ' manjheng, nas-panas kabbhi bâdâ, masyaallah. Mandhâr maso' sowarghâ kabbhi. Mandhâr tadâ' sè cècèr, maso' sowarghâ kabbhi. Amin ya rabbal alamin. Bulân mangkèn bulân Dzulhijjah. Nèka mangkèn nè bulân barokah, kèng bulân lesso. Bulân barokah, bulân lesso. Syahrul barokah, al khair wal barokah. Syahrul barokah, tapè jhughân mangkèn nèka syahrut ta'ban. Bulân lesso. Anapa ma' barokah? Bulân Dzulhijjah termasuk bulân èlaksana'aghi ibadah haji. Mandhâr haji kabbhi. Mandhâr tekka' hajat. Ta' osa mèkkèr antriyan. Sè pentèng berangkat. Ta' osa mèkkèr ongkos, sè pentèng dâpa'. Karna bâdâ orèng ta' andi' ongkos, dâpa'. Bâdâ orèng bânnya' pèssèna, ta' dâpa'. Ta' osa mèkkèr, mandhâr tekka' hajat. Coma ta' langkong ghulâ messenna. Tekka' hajat kalabân cara sè biyasa, jhâ' adhârâ. Karna mangkèn bâdâ'ân sè molè adhârâ, ta' patè sabbhâr. Adhârâ, ampon, torè nompa' pesawat bhâi, mandhâr nemmowa ongkos. Amin. Bân, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, mangkèn ka'dinto termasuk bulân sè asyhurun ma'lumat, ka'dinto termasuk Dzulhijjah. Al-hajju asyhurum ma'lumat. Jadi, haji itu ada di bulan-bulan tertentu. Puncaknya Dzulhijjah. Marè, pon. Ghulâ bân sampèyan sè ghi' ta' haji, marèna mon rabu bâdâ orèng rabu di Mekkah, ayo, aziarah, malè mèlo barokah, kor jhâ' arasanan. Kadhâng modhâ arasanan, kadhâng bârâ rabu entar ziarah paghi' arasanan, pas ngoca', "Mènnya'na ta' asli, rowa." Bâdâ ollè sè ngoca', "Zam-zamma camporan, lo." Jhâ' campor, jhâ' campor, mon ta' kèngèng sambiyâ bân mor-somor rowa. Mon sè sajârâ bânnya' mala pola èngghi. Ghulâ demi majlis nèka mangkèn, ana' ghulâ dâteng Mekkah mangkèn nè. Bi' ghulâ èdina. Teppa' keppa' pappa'an takaè ghulâ. Èngghi, mangkèn nè. Puncaknya è compo' acara mangkèn, mangkèn nè. Ana' ghulâ a'a ghulâ dâteng Mekkah. Teppa' apa-apa, kan bâk roco bân ghulâ kas. Apa-apa, rè. Ana'na dâteng ta' ètemmo dâ' emma. Tapè napa? Demi Anda semua, ghulâ hadir ka ka'dinto. Bulân mangkèn nèka termasuk asyhuril hurum, min asyhuril hurum. "Inna iddatasy syuhuri indallahi itsna asyara syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum." Bâdâ empa' bulân molja, nyamana Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab, mangkèn Dzulhijjah. Kompol mangkèn. Kèng sè rèpot napa mangkèn nèka? Bulân lesso. Rèng Ranuagung ngèdhing monyè lesson, ngètèk. Dhu, bâdâ rèng akabin polè, rè. Bâdâ tadâ'? Kalangkong. Berarti sampèyan ngako. Bhender? Rèng Ranoagung makabina ana'. Èparajâ onjhângan, lesso pèkkèranna. Anapa ma' lesso? Adâ' orèng makabin ana' nangghâ' walimah bhendher, sala malolo. Onjhângan sakonè' ngoca' orèng, "Cerrè'. Jhâ' engko' dhu popona ta' ècapo'." Onjhângan bânnya', pas orèng pas ngoca', "Sombong." Pas ngoca', "Maèbi kabbhiyâghin." Onjhângan seddheng, binè'an dâteng, jhâjhân èrasanè. Arèya tèpès ghâllu mon ka. Ghulâ ghi' bhuru sebelum pasar apa ro jreng-jreng. Bâdâ orèng mara rabu ngano terop, lajur ngonjhur la ka tèdung. Arèya lèng-lèng, bhendher lakar bulân satèya rè, bulân rè rajâ rè, bulân lesso, ya makè sè andi' terop ngerrok dâ' nèka. Dâl-pendâlân terop sanèka. Wah, nèka paghi' ètambâi pangajiân mangkèn. Berarti mangkèn nèka adalah bulân barokah, sè bulân cè' rajâna manfaatta, bulân keramat mangkèn panèka, sampèyan hadir è ka'dinto, akompol bân majlis, nyamana al khair wal barokah, malar moghâ ètotta'na barokah marè. Ètotta'na kabhâghusân marèna. Mandhâr kennengnga sango ka ka'emma, ka akhèrat. Anapa? Karena perjalanan ghulâ bân sampèyan jhâu. Beliau sudah meninggalkan kita, sudah lama. Kè Seppo, Kè Hasan Genggong sudah meninggalkan kita, sudah lama. Tapi beliau sampè' mangkèn, ta' langkong nyo'on sapora. Ka'dinto hanya berada di barzah. Awwalu manzilin min manazilil akhirah. Tempat pertama dari tempat akhirat. Belum sampai, Mas. Ghulâ bân sampèyan, ghi' ta' mangkat. Dântè' bis sè ngangko'a. Waiting list. Daftar tunggu. Kèng bis bânnè bis Mila, bânnè bis Akas, nyamana Katel. Katel. Pertamina Dex ongghâ, Katel tenang. Pertamax Turbo ongghâ, Katel tenang. Anapa? Karena bahan bakar bânnè ngangghuy BBM, bahan bakar ngangghuy nasè'. Dhâ'âr sè mèkol mènta'a potong mayyiddhâ. Mènta ngalto' mayyiddhâ. Kèng ghulâ matora. Mènabi Kè Seppo ta' osa bahas, beliau tèngghi dârâjhâddhâ è ajunanna Allah. Mè' èpangghi Kè Musleh. Jhâ' nèka potona. Dhâddhi, sampèyan mon atanya Kè Hasan Seppo, kadhi ponapa pangkaddhâ? Jhâ' poto. Ponapa ajunan? Cicit ponapa kompoy ajunan? Cicit, ghi. Molja kadhâ' ponèka. Bi' ghulâ bân sampèyan ghi' ta' ètemmo. Bhender. Cicitnya beliau sampè' samangkèn aghâ' panèka. Lah, anapa ghulâ ma' pas langsung noddhuwâghi beliau para rabu Kè Hasan Maulana? Karena ghulâ mangghi'in è dhâlem sèttong kètab Al-Bidayah wan Nihayah, barokah sè tèbâ ka ana' ollè tapana saseppo. Al-barakatul lati tahullu 'alal abna takunu bi amalil aba. Napa artèna, ghi? Sè ghi' buru-buruwâ. Ghi' yulangna polè, dan. Dhâddhi barokah sè tèbâ ka ana' kèng ollèna tapana bângaseppo. Dhâddhi Kè Hasan Maulana ka'dinto sampè' samangkèn diellu-ellukan, èmolja'aghi bân orèng, tapana beliau. Kaulâ bân sampèyan dhâr mèlowa. Kèng jhâ' dhâr mèlo malolo, mayu atapa dhibi'. Karna mangkèn nèka bânnè zamanna tapa. Saporan, saporan. Bekasar Musleh. Zamanna tapet mangkèn. Napet kakanan. Napet bhântal. Bhender. Ta' langkong. Ta' langkong, ta' langkong. Dâ' remma sè ngoca'. Napet sabâna orèng. Bâdâ orèng ngala' sabâna orèng? Ngallè tabun? Napet. Napet dhunnyana orèng, dhalim ka orèng, bâdâ tadâ'? Mangkèn nèka, pas sampèyan berarti arè mangkèn akompol yang-sèyang bâjâna bânnè pangajiân, niyati napaèn ana', mandhâr barokah, mandhâr manfaat. Sadhâjâ ka'dinto para rabu kèng ollèna bângaseppo. Nah, dâri na' poto sè samangkèn makompol orèng sabânnya'na ka'dinto barokana na' poto terros nasser ka attas. Nèka berarti saling mengisi dan saling membutuhkan. Na' poto molja ollèna tapana orèng seppo. Rèng seppo molja è kobhurân, kèng ollèna du'ana bân ibadana na' poto. Intifa'ul walid bi ibadatil maulud sawa'un wahaba thawabahu am la. Jadi, rèng seppo ka'dinto langsung mèlo ghânjhârân ibadana na' poto, èkhususaghi, ta' èkhususaghi, langsung dâpa'. Nasser terros ka attas. Kaulâ bân sampèyan dhâr mèlo barokana. Sarat mèlo barokana orèng wali. Ya kan, èngghi kan? Mon beliau ta' osa bahas, kan ordal beliau, orang dalam. Mon kaulâ bân sampèyan kan orlar, rèng luar. Iya kan? Kan muhibbin, nèng. Bâbân kan muhibbin, pecinta para wali kan? Mandhâr barokah. Terro mèlowa barokana para wali? Ongghuwân? Satu. Ajo rahasia. Moto apa nyuting ri? Satu. Mon terro mèlo barokana para wali, sèttong, jhâ' ghâ'-pegghâ' pung-nyampung dâ' ka para wali lèbât du'a. Sampèyan Fatihah. Mon ta' Fatihah, sampèyan langsung ngangghuy Madhurâ. "Ya Allah, patèngghiyaghi dârâjhâddhâ almarhum Kè Hasan Seppo, pamèlowaghi barokana abdhina." Mon lesso sè maca Fatihah, ro. Lesso sè napa? Lesso sè abhânta, lesso sè aroko', lesso sè ngakan. Sè maca Fatihah, lesso, ompama, mèyan mangoca', begitu ya? "Ya Allah, patèngghiyaghi dârâjhâddhâ Kè Hasan Seppo Ginggong, ya Allah. Pamèlowaghi barokana, sèlènaghi ka abdhina bân ka na' poto abdhina." Oke, selesai. Paham? Sampèyan mangoca', "Mon èkabânnya'è rèng aèbuwân bâ' mèlo èngghi, kèng." Oh, arè berarti matematikana rèng Terès rè pènter ghâllu. Matematika nèka bâdâ tello'. Sampèyan jhâ' ngangghuyan matematikana SD, SMP, SMA ghâruwa. Mon urusan akhèrat, tapè ngangghuy matematikana Allah. Matematikanya Allah itu apa? Tadâ' pengurangan, tadâ' pembangèn. Sè bâdâ ponapa? Pelipatgandaan. Al-hasanatu bi asyri amsaliha. Sèttong kabhâghusân bhâkal dilipatgandakan 10. Bânnè ghun 10, kadhâng 700. Bânnè ghun 700, kadhâng sampè' marosakan kalkulator. Bâdâ sè marosakan kalkulator? Bâdâ. Kalakowan napa? Sabbhâr. "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Orèng sabbhâr nèka èpaampos ghânjhârânna sampè' tadâ' bitongna. Mon tadâ' bitongna, jhâ' bitong, jhâ' la tadâ' bitongna. Ghing malarat sabbhâr nèka. Sampè' mangkèn kaulâ ghi' ta' lem sabbhâr. Ajhâr pagghun ghi' ta' sabbhâr. Mon sampèyan mon can potongan, bhâr-sabbhâr. Insyaallah, èngghi. Laèn pon laèn. Èngghi. Laèn. Kèng mon èghighiri binè sampèyan ta' alabân, aro bânnè sabbhâr, tako'. Ini tenang, sesama bis kota dilarang saling mendahului. Artinya apa? Dâ-padâ, ro. Dhâddhi, tapè sampèyan mon èca'-koca'è tatangghâ, kita itu seandainya membalas bisa, berani, berani, tapi kita menahan diri, sèpa'. Sèpa', sèpa'. Apa Nabi tidak punya emosi, Kiai? Andi'. Mèreng kabhâr dâri kamma? Dâri Nabi dhibi'. "Innama ana basyarun aghdhabu kama yaghdhabul basyar." Saya itu adalah manusia biasa. Kalau orang lain punya marah, saya juga punya marah, kata Nabi Muhammad. Kèng Nabi Muhammad sè hebat napana? Mengendalikan. Bukan berarti menghilangkan. Kalau hilang emosi ndak bagus, tapi kalau dikendalikan itu yang bagus. Kalau emosi hilang, harus tunggu. Onèng tunggu, ya? Ta' onèng? Ètok-tok labâng bân malèng. Sapa è lowar? Malèng. Ngèrèng. Aro bânnè sabbhâr, ro. Sara ghâllu. Malèng lagi apa kerempek. Binèna bâdâ dimma? Wah. Orèng apa? apa rèya? Èkalangko', yâ, sambi. Allah, orèng apa rèya? Otabâ, andi' sapè? Bâdâ. È dimma? È kandhâng. Bâdâ? Bâdâ. Bârâmpa? Du pasang. Èkala? Ngèrèng. Aro bânnè sabbhâr, ro. Tunggu. Dungo itu. Paham, yâ? Ngartè, sampèyan? Sabar itu mengendalikan. "Laisa syadidu bis sur'ah, innama syadid alladzi yamliku nafsahu indal ghadab." Orang yang sabar, orang yang gentle itu bukan orang yang kuat membanting orang, tapi orang yang hebat itu orang yang kuat mengendalikan dikala dia marah. Dhâddhi, sampèyan nalèkana pegghel ka lakèna, langsung, sampèyan, "Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim." Bisa, Bu? Bisa, Bu? Bisa? Ma' sap-sop dâ' iyâ jawaban dhiyâ. Bisa? Ta' bisa, bisa. Sampèyan ompama bâlânjhâna korang, sampèyan la ngoca', "Astagfirullahaladzim." Neng-neng ghâllu. "Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Alhamdulillah, terima kasih ya Allah. Kau sedang mengujiku." Siah. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Ada. Ada. Sè bâdâ rè balas dendam. Sè lakè' nemmonè sè binè' pakètan ètto'. Pakèt, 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 pakèt malolo. Wuh, ghâjâ' kurir salbut. Jhâ' sakejjhâ'. Pakèt. Jhâ' sakejjhâ'. Pakèt. Dan sè lakè' bâdâ è WC. Ngèt-kèt. Paya rè. Pas maso' ka kamar sè lakè', ternyata pakètan rowa bâdâ è kasor ta' èangghuy. Ètegghur bân sè lakè', "Dhi', mon jhâ' ta' èangghuy, yâ, jhâ' pakèt malolo." Sè binè' pas mènta sapora. "Saporana, Ka', kèng tapècè'." Tapècè', tapècè'. Akhèr sè lakè' pas akabin polè. Pas sè binè' peggel, "Bâ'na akabin polè, yâ?" Sè lakè' pas ngoca', "Saporana, Lè', kèng takabin." Yâ, berarti kan padâ ta' sengaja, ro. Enggak, enggak. Sè ngajhâk tokaran bab ghânèka, tahan. Kan bi'en pas ngoca', "Sowarghâ rè, sowarghâ rè, sowarghâ." Astagfirullah. Kèng jhâ' ding-ngèdingngaghi rowa nè, jhâ' rèng kadhâng bâdâ sètan sè aranyama manossa. Bân tao, bân. Dâ' iyâ, ro. Orèng ta' tao, yâ, tao. Bân tao, bân. Ghulâ mangkèn kan binè ghulâ kan sakè' ghi' ta' sehat. Bi' ghulâ mangkèn yerrep bi' ghulâ. Yerrep. Kadhi ponapa, Nyai? Tadâ'. Tadâ' kadhi ponapa? Tadâ'. Anapa? Jhâ' mon bânnya' orèng sè entar bân nambâi. Panjhennengngan nèka nèng mon can potongan. Kennèng sèhèr nèka nèng. Oh, paya, paya. Sè cè' ta' lebur ghulâ napa? Paghi' ètambâi. Nèka èstona nyèhèrra kèyaè kèng marè kamanjhâr. Adhu. Arè la marè kangko' polè. Poko' ta' èbâghi bi' ghulâ. Sokan ponapa, Nyai? Enga' nèka, enga' nèka. Adhu, ya Allah. Wah, nangès. Arowa molè tamoyya ghâruwa marè. Sè nè'-binè' sè pelengngen. Ghulâ jhân pelengngen. Bi' ghulâ yungsèyaghi bi' ghulâ. Mangkana orèng nèko mon ngèdingngaghi bhânten orèng, wuh, malarat nè. Orèng nèka bânnè pas bhâghus kabbhi ka abâ', bhender? Kong mendukung ternyata kèng meccodhâ. Ya Allah, dhu' monondhu' ternyata kèng nyoccowa dâri budi. Betul? Ngastètè sampèyan. Mangkana ghulâ bân sampèyan jhâ' korla orèng ka kanca. Tako' kanca panèka akan membawa dampak negatif ke kita. Empèyan makè la alumni Genggong, abit bâdâ è Genggong, 11 taon bâdâ è Genggong, kalowar dâri Genggong, empèyan ngastètè dâri pergaulan. Karena dâri pergaulan bisa rosak. Lobâr ollèna sè è Genggong, nèser ka kè seppo, nèser ka pangasuh Genggong, karena kalabân kalakowanna sampèyan secara tidak langsung maghujur Genggong. Ma' pas sepèda iyâ, dhi. Empèyan ta' osa apromosi Pondok Pesantren Zainul Hasan Genggong, ta' osa. È Genggong rèya, ta' osa. pateppa' lakon sampèyan, paro'om è tengnga masyarakat, berarti secara ta' langsung sampèyan maro'om ghi' ongghu. Sampèyan ta' osa aniyat, nyambi bulldozer, eskavator, terro maghujur ghi' ongghu. Ta' osa sanèka. Pabucco' kalakowan è masyarakat, berarti sampèyan sara'an bân nyambi eskavator kè maghujur ghi' ongghu. Dhu' remma rè la. Yâ la biyasa, sè lambâ', sè lambâ', mangkèn, mangkèn. Sè penting dâ' budi bhâghus. Jhâreng Allah ta' toman ra'-tora'an. Tidak ada kata lambat dalam bertaubat. Mayu dhuli atobhât. Allah pasti welcome ka kita. Sè ta' welcome ro tatangghâ kita ro. Tatangghâ kita ro sè ta' welcome, makè mènta sapora, jhâ' ta' èsapora. Ko' mon enga' ka bhânten ro. Sesep-nyersep ka perro' tètèt ro. Ghulâ sampè' mangkèn ta' tao perro' tètèt enga' napa. Kèng orèng noro' la abhânta, la noro' abhânta. Ghulâ sè mon enga' ka bhânten sesep-nyersep perro' tètèt. Allah ta' toman bhânten. Sampèyan lambâ' bucco', Allah, pas sampèyan ngadhep ka Allah, pas Allah adhâbu, "La, la, la, bucco'." Dâ'. Possa'è bhumè nè, dhâbuna Allah, possa'è bhumè nèka dhâri dhusana sampèyan, kor sampèyan ghi' atobhât ka Allah, pas ghi' ngakonè Allah nè Pangèran sampèyan. Sampèyan nèka sè lambâ' nyambi bhumè panèka èpossa'è kalabân dhusa, nèka ghi' èpossa'na kalabân maghfirah. Pokon sèttong, jhâ' mortad. Pokon sèttong, jhâ' syirik, jhâ' ros-terrossaghi. Bâli polè sampèyan, mangkana mon ju'-toju' ghulâ ghi' cè' bhungana ghellâ'. Bâdâ pamaosan la ilaha illallah, kan? Bâdâ, kan? Nyar-nganyarè iman, ghuru, Pa'. Sampèyan mon sarèna, mon sarèna, macem sampèyan bâgi sakalèyan. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yâ, torè pon tèdung. Anapa? Sampèyan mon ta' èpabâli nyabâna, berarti matè dâlem kabâdâ'ân iman bân Islam. Sampèyan nompa' sepeda motor, maca ghâllu, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Pamaca bismillah, berangkat. Kabâlâ ghâllu ka binèna, "Bâk lanjhâng tang ca'-bâca'an. Jhâ' ru-kaburu, neng-neng, neng-neng." Apa kan ini kadang rèng binè kan kaburu. Wong kita sebenarnya itu kan pemimpin, tapi ternyata dipimpin, kan dâ' iyâ, roh. Terro tao kabuktèna? Ongghuwân. Sampèyan acabis ka beliau. Cabis ka beliau, pas rajina sampèyan pacabis ka nyaè. Sampèyan man-nyamana kandhâ sareng beliau, sareng Kè Hasan Maulana, man-nyamana kandhâ. Binèna sampèyan la kalowar kadhâ'. Pas ètelpon sampèyan, "Bâ' pagghun sampèyan dâ'-kandhâ'ân sareng kèyaè?" Napa langsung amit, napa pagghun dâ'-kandhâ'ân? Amit. Arè sapa sè pamimpin dâ' kana'? Mara mon dâ' iyâ. Mara bâli'. Bâli'. Beliau Kè Hasan Maulana kabhuru bâdâ acara. Sampèyan acabis ghun sakejjhâ'. "Ta' langkong ghi ghulâ kèng bâdâ acara lè dântè' orèng." Sampèyan molaè kadhâ'. Sè rajina sampèyan bhâreng nyaè, ghi' adialog abit. Sampèyan nelpon, "Mayu sè molèya," pas sè binè' pas ngoca', "Neng-neng ghâllu." Sampèyan bâ' pegghellân apa ro'-noro'? Alhamdulillah. Berarti dâ-padâ panèka rè. Aduh, ya Allah, dâ-padâ ternyata. Alhamdulillah. Aduh, mèsem sè budi. Sampèyan teppa' ka rèng napa, yu? Èrasanè noro' aghellâ'ân. Kita napa, yo? Ter sehat sampèyan, yo? Si amin kok. Sampèyan onèng nèngghu ceramana Ustadz Abdus Somad, bân polisi bâdâ mangkèn perpan viral. Bâdâ orèng lakè' mènta maso' sowarghâ, èdu'aaghi, "Ya, semoga masuk surga bersama istri." Ajâwâb, "Dengan istri." Dengan istri. Iya. Duh, mohon maaf, Ustaz. Sekedar usul. Jangan, Ustaz, jangan. Loh, kenapa? Saya di dunia sering dimarahi, Ustaz. Masa nanti masuk surga dimarahi lagi? Jangan kok, jhâ' tadâ' marè pakè ngabâi-ghâbâ, jangan kok. Kèng mon èkèr-pèkkèr cora' iyâ ongghu, mesti. Tapè jhâ' rèng kèng ta' tao ro sè atanya. Èkabâlâ ghi? "Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwana." Sè ghel-peggel nèka ghu-lagghu dâpa' ka sowarghâ, adâ', wah, ta' kèra bengngis kadhâriyâ, jhâ'. Mèsem malolo. Mèsem malolo ghu-lagghu, mon ta' parcajâ, dâr maso' sowarghâ bhâreng binèna sampèyan. Mara paranyè' macora cè' tako' dâ' iyâ lakè'an dhiyâ. Dâr maso' sowarghâ bhâreng binèna. Ya Allah, bân, Bu, aro trauma dâlâ ta' jâwâb, Pak. Trauma, bro. Dâlâ ta' jâwâb. Jadi, sè partama, sambungaghi du'a, ghi. Sampèyan onèng maca Fatihah, Fatihah. Pagghun onèng, mon ta' onèng, ta' bâca. Cè' Qul Hu padâ, maca napa padâ. Atorraghi ka beliau. Maka dhâggi' bhâkal bâdâ sambungan. Nèka nyamana, maaf, satu server, satu frekuensi. Nah, mangkana dhâggi' kan èkoca' ma'alladzi, ma'a, bersama-sama. Mandhâr sampèyan maso' rombongan, Bu. Amin, ya rabbal alamin. Yang kedua, mon terro ollè barokana wali, ghulâ bân sampèyan ta' langkong nyo'on sapora. Ghulâ bân sampèyan nèka harus tahu kepada sejarah beliau. Kira-kira apa yang beliau pernah lakukan merupakan kebaikan? Ayo tèro. Semampu kita. Ompama Kè Hasan Genggong panèka lambâ', tèro. Makè la ta' salambâ' Kè Hasan Genggong. Ta' mampu, ta' mampu. La, ta' mampu. La, la. La, la. Berrâ', berrâ', berrâ'. Berrâ', angko atawa, bâ. Tèmbhâng lambâ' nèng berrâ', berrâ'. Kèng mon bâdâ orèng Rano Agung panèka lambâ' rèng lakè', lambâ' luar biasa. Ghulâ sè ta'jub bânnè ka sè lakè', ka sè binè'. Mengapa? Rèng binè' nèka biyasana saporana andi' sifat yang tidak bisa dibuang. Apa? Cerrè'. Tapè mon pas rèng binè' panèka para rabu adukung ka sè lakè' polana lambâ' nèka. Bapa'na dâteng, pangoca', "Apa ro, Ka'?" Bapa' ma' dâteng. Dâpor can para' rempa' awa. Pas sè binè' pas ngoca', "Jhâ' mènta sombhângan ka sè laèn, Ka'. La, la kadhibi'i. Arowa rèng towana bâ'na." Su, lebur ngaraya. Bâdâ rèng tiris kadhâ' jârèya. Adâ'. Ya Allah. Ma' pojhur ko' apidato dâi. Pola pas bâdâ sadar, ro? Atau bapa'na sampèyan andi' otang, tapè bapa'na sampèyan sobung omor. Pas nèng-onèng ka sè lakè', pas ngoca' sè binè', "Ka', abâ mattowa ghuru can andi' otang." "Iyâ, engko' tao." "Bâk rajâ can, Ka'?" "Iyâ, ko' tao." "350 can, Ka', juta." "Iyâ, ko' tao." "Abâ jhâ' ko' tao malolo, Ka'. Ko' lambâ' ghi' mondhuk nèng è dâlemma kèyaè nèng è Genggong, rong ko' ngèdhing kabhâr. Jhâ' mon rèng matè rè andi' otang, mon sabellum otang rè èbâjâr, arèya amal bhâghussa ta' dâpa' can, Ka', èghântong, Ka'. Pakowa nèser abâ mattowa. Mara jhâ' dhâng-maghândhâng mellè mobil pan-mapan ngarèng, mayu juwâl, mayu kabâjâr otang mattowa. Bâdâ?" Ma' tadâ' kabbhi. Yâ, bâ' sakènè'an. Mon jârèya kan 350 kan? Rajâ kan? Rajâ kan? Mon ghellâ' kan dâpor kan? Rajâ kan? Ayo. Sè binè' pas ngoca' ka sè lakè', "Bân marè aberri' ka eppa' ka embu'. Satèya la bulân Juni. Ghi' ta' aberri' bân." "Iyâ, kaloppaè." "Ella, eppa' bân embu' ro sè arabât bâ'na la seppo, arowa pagghun cinta ka bâ'na. Dhuliyân, berri' dhuli." Bâdâ? Torè mon molèya. Lakaran. Lakar dhâddhi rèng towa rè berro' lo kami. Berro'. Andi' ana' tello' mellè sepeda motor èmellèyaghi kabbhi. Sèttongnga PCX, èpa-PCX kabbhi. La mapan la, alhamdulillah, Neng. Eppa'na tabâbâs. Asolat Jum'at osa adârâ. Arapa? Ana'na temmo bât-nyalarbât mangkat dâ' emma. La ta' enga' ka eppa'na sè ta' andi' sepeda motor. Nga' nèka sè bânnya'. Ana'na ngènjhâm mobil ana'na. Maaf, eppa'na ngènjhâm mobil ana'na. Pas ternyata bâdâ berrèt sakonè', pas ngoca' nèng sè ana', "Berrèt dimma rè, Pa'?" Èpamaso' dâmma rè, Pa'? Èsambi dâmma rè, Pa'? Padahal sè mellè mobil eppa'an bânnè ana'. Ghulâ mon apidato, enten ghulâ ta' mau molo'-molo'. Ghulâ mon apidato jhât urusan kamasyarakatan sè sabiyasa. Dhu jhâ' rèng tanè bhâi èberri'na kolam malolo. Ngambiyân nèka nèka, wa takerjhât. Iyâ, iyâ, ma' dâ' iyâ, iyâ. Mangkana mèyan mon dhi'-andhi' jhâ' langsung nyamaè ana'na. Ta' mèlo mèyan. Bâh, ente' dhu, aturan agama kan mon bâ'-abâ'ân matè ghu'-lagghu' buru èwaris kan, setelah meninggal kan kita kan. Jhâ' ma-nyamaè, jhâ'. Empèyan bâdâ roma ngan nèka, arè cong ghu'-lagghu' kala' bâ'ân. Cekka', ro. Cekka', cekka'. Bhender. Cekka', ro, cekka'. Kamarè tas-settas, wah, adâ' nèng, èret-coret. Real Madrid. Wah, Real Madrid aghâro, pas ècappâ bân cappâ ghârowa. Pas dhing bâbâ paghi' bâdâ. Geng rang-rang molè. Eppa'an maso' ka kamarra. "Ya Allah, apa rè, Cong? Ma' dâ' iyâ, Cong." "Arapa, Pa'?" "Coret-coret dâ' iyâ. Can èbâghi engko'." Mara, mon la kadhung bâri' nyama, jhâ' nyamaè, torot. Bâjân mondhuk è Genggong pamarè, pas sampè' universitas, pas S1, marè dâ' iyâ, nyarèyaghi paraban. Bilâ la setuju, ompama ghânèka ausul paraban, ta' ghâllu ko' istikharah, mapan, patèrès, pakabin. Marè pakabin, ya' rè, engko' andi' pèssè nga' rèya, ya' bâgi bân. Marè sè nèka, wes la jhâ' nyapa-nyapa. Jangan ikut campur kaulâ bân sampèyan. Torot molaè temmo wa'-towana. Jhâ' ngodâna, palang kèyaè rè. Torot, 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 torot. Ma' ghun tao nyarè. Mon ta' tanggung jawab, Pak. Ngocol palang. Mon enga' nèka sampèyan ka ana'na, ana'na pas èlang gengsi, Pak. Ngowan embi', ngowan sapè, ngarè', èlang gengsi. Di-budiyân ghu'-lagghu', jhân sakonè', jhân sakonè', pas mandiri, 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 pas dhâddhi sukses ana'na ghânèka. Tapè, mon bâdâ masalah kaulâ sampèyan toron, bâdâ masalah langsung toron, bâdâ masalah langsung toron, di-budiyân ana'na pas manja. San manja, abâ' matè. Orèngnga ghânèka bhâkal terluntang-lantung, ta' kèra pernah punya kemandirian. Pengumuman, kita itu oleh Nabi dilarang menjadi beban orang lain. Siap? Menjadi beban orang lain kita dilarang. Kenapa? Kalau kita menjadi beban orang lain, kehadiran kita tidak dirindukan. Empèyan namoy, Pak, ngoca', "Ya, dâdâjâng polè." Jangan, jangan seperti itu. Coba, ta' langkong, nyo'on sapora. Aponapa è kèyaè ghânèka? Aku. Empèyan onèng. Ngara ana' ghulâ sè dâteng dâri Mekka, ya, a-video call. Ta' tao jâ' eppa'an apidato. Oh, iyâ, jârèng kèng eppa'an la nyala. Jâ' bâjâna menjemput, oh, paghi' ngebbher pandhâman. Iyâ, Din. Empèyan jâ' nyala'aghi ghulâ. Empèyan sala'aghi ghi' ma' èonjhâng ghulâ mala polana. Mon ta' entar, ghighir. Arowa, oh, ton lèbât sandik. Haram bâ' jubâ'ân kadhibi'. Allah. Allah. Jamaah Ki Hasan Maulana. Ma' wah ghântheng sanèka, Deng. Allah. Ghântheng dhunnya akhèrat. Luar dâlem dhâr nyambiyâ kita ka sowarghâ. Amin. Ghuruna beliau Syekh Abu Yazid Muhammad. Sè èjamin pajhât kawalianna, cè' semma'na ka Rasulullah. Mandhâr padâ noro' ghu-lagghu. Mon bâ-abâ'ân, duh, tao. Jâ' maca sholawat neng dâ' iyâ, ro. Aduh. È dinna', ro. Wah, dulâ neng dâ' iyâ, ro. Aro bânnè hoso' sè ter-ketteran, dhi. Aro angoca', "Setoran lagghu'." Sampèyan ngoca' sènèngnga, "Ya Nabi, sabung du'a, Nabi." Ta' apa-apa, bagus. Tawassul itu namanya. Jadi, sampèyan waktu marhaban, ampun. "Ya Nabi, salam." Pèkkèrna, ghuru, pengen, paènga' ka sèpèk-sompèk cè' apa, ro? Ghulâ segghut. Bah, parajâ'ânna ghulâ, nè. Ghulâ mon lawan "Ya Nabi", ghuru, kabbhi bâli, ghuru, sè matorraghi, ghuru. Polana, Pak, ghulâ enga' ka sèttong hadis, ghuru. Èkabâlâ. "Ma min abdin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam." Kabulâèpon Allah è dimma bhâi bân dâri dimma bhâi sè ngolok salam ka sèngko', è bâktona ngolok salam ka sèngko', tang erroh jârèya langsung èpabâli bân Allah ka sèngko', sampè' engko' ajâwâb salamma orèng jârèya. Berarti semma' bân Nabi. Mator, sampèyan. Iyâ, jhâ' nyèng-ranyèng, lè ta' ètemmo orèng. "Otang, ya Nabi, otang." Kan ta' bârâs bân orèng itu. Ta' la, matorraghi, ya Nabi. Ya. Ya, ya, masa sampèyan ta' andi' masalah? Jhâ' ghulâ yakin sè lapangan andi' masalah kabbhi. Bhender? Kèng versinya beda-beda. Mon sè seppo mèkkèrè ana', betul? Sè seppo mèkkèrè kompoy, bhender? Sè dâ-ngodâ, ya rowa la. Aduh, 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 anu rowa, ya rowa la. Polana putus cinta, yah, pacora' bunuh diri, duh, ma' nyarè lako. Putus cinta, bunuh diri, duh, ma' nyarè lako. Gendheng, ya. Buanglah mantan ke tempatnya. Sudahlah. Move on. Bhender, iki? Sampèyan mon seppo-seppo, sè pèkkèr napa? "Duh, bâ' nyambiyâ iman ko', yâ, mon matè. Bâ' dâ' remma ko', yâ, neng ajunanna Allah." Sanèka mon seppo-seppo, mon sè dâ-ngodâ, "Cukup dia, ya Allah. Jangan yang lain. Dia, ya Allah, dia." Ngara' bi' malaèkat, "Iyut." "Dia, ya Allah. Cukup dia. Dia, dia, jangan yang lain, ya Allah." "Iya, iya." Pas binè' marhaban kèya. Pas binè' pas ngoca', "Jangan dia, ya Allah. Jangan, ya Allah, jangan. Yang lain saja." Jhân malaèkat, kemma sè kala' arèya. Tapè Allah ta' pernah posang, karena hanya Allah yang tahu aqibatal umur. Kalakowan sè palèng bhâghus di budina panèka, di budina panèka sè onèng. Happy ending napa bad ending? Ghun Allah. Mangkana ghulâ bân sampèyan, Allah tidak serta-merta memberikan apa yang kita minta, tapi Allah pasti memberikan apa yang kita butuhkan. Nah. Lè, bârâmpa mennit, lè? Hah? Apa lo? Ta' ponapa èngghi, Gep? Nambâi sakejjhâ' èngghi, sakejjhâ' èngghi. Kol 3 apa, Bâncong? Ta' bâbâjângnga dhuhur, Bâncong. Jhâ' mon rèng No Agung kèra. La ta' bâjâng. Kaulâ pindhâ'â, dâ'emma la. Oh iyâ, dhâghângan, perdagangan. Terros kèya bâdâ dhuhur marè. Arapa bâ'na ma' peggel polana jhâu? Jhâ' engko' sè onjhângan bâ'na sè peggel. Jhâ' mon rèng dinna' rè, wah, jhâu èkowa. Iyâ, jhâ' rèng nyana sè ngonjhâng, Bu. Palang orèng. Sala malolo mon rèng lakè' tè. Lah iyâ sala. Ah, wis. Lanjut. Apalah. Mon terro sampèyan terro ollè barokana. Orèng sè wali, orèng sè semma' dâ' ka ajunanèpon Allah, mangkèn ghulâ bân sampèyan ta' langkong, jhâ' bur-lebur, lang-cangkolang dâ' ka dzurriyyâna orèng wali. Paham? Jhâ' lang-cangkolang. Karena itu tetap terpantau oleh sesepuh. Sala, kè, kassa', kè. Sampèyan padâ andi' sala kèya. Sèra sè ta' andi' sala neng dhunnya? Musleh. Oh! Kèng ta' ètemmo. Kèng ta' tabukka'. Sampèyan padâ andi' sala. Mangka ghulâ bân sampèyan jhâ' bur-lebur nyarè salana orèng. Lebbi bhâghus sampèyan sibuk nyarè salana abâ' dhibi', dâlâ kaloppaè ka salana orèng. Betul? Kaulâ bân sampèyan ta' osa, kor bâdâ nèka, nga' nèka, kor bâdâ nèka, nga' nèka. Kaulâ bân sampèyan ta' osa mèkkèr la salana orèng, pèkkèr salana dhibi', dina abâ' nèka, sala malolo nè. Ka Allah, sala malolo. Kaulâ sampè' mangkèn nèka ngètèk, sè ngètèk kaulâ, tako' ta' maso' ro ka sowarghâ ro. Tako' pas sampèyan dur nyeloddur. La pas maso', toros, toros, toros. Pas kaulâ pas ta' pas cècèr. Jhâ' ngoca' amin sara ghâllu. Èngghi. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan, jangan, jhâ' lang-jhângkolang ka potona orèng-orèng sè parcajâ ka Allah. Karena terus terang, beliau ka'dinto orèng sè ampon ollè jaminan, bâdâ nyamana sudah tertulis, masyhur bâdâ è langngè', maka na' potona jhughân ètoro'aghin. Bâdâ sèttong hadis, na' poto ka'dinto èpadâpa' dâ' ka pangkaddhâ sè seppo, ètoro'aghin, walaupun amalla na' poto nèka ta' padâ bân sè seppo. Aponapa? Ma'lè sè seppo padâ mèlo bhungana karna apolong bân na' poto. Mangkana sampèyan mon ziarah kobhur, makè mangkèn la mosèmma online, jhâ' online. Ziarah kobhur online. Bân ta' entara ka kobhur nappa'an, engko' la segghut ngèrèm Fatihah. Aro kan online nyaman. Jhâ' online malolo, offline, entarè kobhurrâ. Padâ bân sampèyan andi' rèng seppo bâdâ è Jember lao'na nè. Kan lao'na Jember la. Padâ bân sampèyan andi' rèng seppo è lao'na. Sampèyan ta' toman dâpa', pas bi' sampèyan ghun èkèrèmè pèssè malolo. Èpakèrèm ka ojekan, èpakèrèm ka orèng sè ajhuwâllâ ghedhâng ghâruwa. Terros, kèng bâpa'na pas ngoca', "Enjâ' tang ana', engko' èsangghu kèng terro pèssèna malolo, jhâ' ko'-kerrong ka orèngnga." Ya. Sampèyan sè nèka kèya, entarè ka kobhurrâ. Anapa? Rèng seppona kerrong ka sampèyan. Rèng seppona kerrong ka kompoyya, èngghi ka pottrana sampèyan. Jhâ' sampèyan la tao dhâddhi emba, dâ' remma mon ka kompoy. Sayangan nè. Ghân dâdâ. Jhâ' mon kompoy nangès, bânnè kompoy sè èghighiri. Eppa' bân ana'na kompoy, eppa' bân embu'na kompoy. Betul? Pokok kompoy segalanya. Mangkana sampèyan mon ta' andi' bâlânjhâ, sè dhâ'ârâ tadâ', la sambi ana'na ka embana. Ghuru langsung kalowar pèssèna embana. "Ya, Na', ya, kabelli." Kan kennèng kabâlânjhâ. Allah, ya, mon ta' pangalaman abhânta'a. Kaulâ bilân molèya dâri Madhurâ ka Jember ta' andi' pèssè. Nelpon embu' kaulâ ghi' bâdâ sowarghâna, mandhâr èsapora dusana. Nèka Aa bân Hasyim molèya ka Jember, Bu, kèng ta' andi' ongkos. Iyâ, ta? Iyâ. Iyâ, la, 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 otang dhiko sè majâr nèko. Aa bân Hasyim, dhâddhi ana'na kaulâ. Iyâ, iyâ, la, dhuli, dhuli. Otang ko sè majâr, la. Ya, mon ngèdhing kompoy. Mon kaulâ, kaulâ, Bu, molèya. Mè' la molèya malolo ana' apa? Kèng mon kompoy. Oh, nè, parèksa nè ka sè po-seppo sè andi' kompoy. Polè kompoy nèng sakonè', mon bânnya', pellengngen kèya. Kompoy 30, 40. Wuh! Pas dâteng kabbhi, nèng. Pas ngoca' emba. Sapowan dhâggi'. Salbut kasor dhâggi'. Ya Allah, napa polè emba nèng sè dhâddhi korban? Sih, korban nèko, Pak. Kèng korban nyaman. Napa? Ana'na merantau, kompoyya patoro'. Bâdâ? Ya Allah. Ongghuwân bâdâ. Dhâddhi ana'na merantau ka Malaysia, ka Kamang, kompoyya patoro' bâdâ? Allah. Alhamdulillah. Ana'na berangkat. Ollè 4 taon, pas nelpon. "Ko' molèya, Pak?" Wuh, eppa'na bân embu'na, nèng. Nyewa mobil, Pak. Ka bandara. Bhunga eppa'na bân embu'na. Pèssè, rè. Pèssè. Mon ka Malaysia, ringgit. Mon ka Singapura, dolar. Sella dâteng, kalowar dâri pintu kalowar, la temmo ngembhân ana' polè. Pacan embu'na, "Duh, patoro'è polè." Bâdâ. Bâdâ, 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 bâdâ. Siap. Tapè embiyan ta' osa sossa. Embiyan andi' kompoy èpatoro'è. Embiyan sè asal ta' patè apal ka du'a. Ghârâ-ghârâ embiyan ngaterraghi kompoy ka madrasah, pas tao du'a. Doa sebelum makan asal ta' tao, ngaterraghi kompoy, wah, noro' ngapallaghi. Ya. Alhamdulillah, cocok ya, Pak. Allah, kok lebur mon bâdâ dâ' iyâ, rè? Anapa? Polana langsung diiyakan. Iyâ. Pangakan kompoy, pas ngoca' emban, jhâ' pas ngompa doa sebelum makan. Iyâ. Padahal lambâ' ta' tao rèya. Maca kompoy, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." Si embana kaloppaè. La wah ngangat, jhâ'. Pas kompoy pas ngoca'. Embiyan ma' ta' maca, Pak? Ma' ghun ghulâ sè pamaca. Aro du'ana na'-kana'. Engko' la towa. Dhâddhi ana'na pas ngoca', "Ya Allah, bilâ sè towa lè ta' osa maca du'a." Kan mon rèng seppo lambâ' è dimma bâdâ madrasah, kan tadâ', kan? Madrasah rèng lambâ' dhi' sèttong, langghâr, betul? Mosolla ro anyar, sè laju langghâr. Adâ' mosolla lambâ' sè bâdâ. Mangkana langghâr nè kadhâng ghâbây jâ-ghâjâ'ân. Bolehkah sholat di langgar? Boleh. Jhâ' è langghâr. Boleh. Zakat di langgar. Boleh. Jhâ' rèng azakat è langghâr. Puasa di langgar. Ollè, ko'. Yang ndak boleh, haji di langgar. Ka Mekkah jhâ' neng langghâr. Adâ' Ka'bana, adâ'. Mon lambâ' pa' ro. Mon ta' ongghâ, ongghâ, Cong, ka langghâr, Cong. Peccot bi' engko' bân. Sanèka mon bapa' lambâ' ghi. Hebat. Dhâddhi tao ana'na ka langghâr ongghu napa ta' ka langghâr. Mangkèn, jhâ' ta' tao. Sè tao sèra, ghuru ngajhina. Tatemmo è sabâ, è alas tatemmo. Ana'na kakè ta' la ta' ngajhi jhâ' tello malem. Eh, masa', eh? Wah. Jhâ' pas pentong ta' katoman. Ka ana'na dhibi' ta' tao, ta' mèkkèr, ta' ngontrol. Ghi betul, ghi? Coba sapèna ta' molè sampè' maghrib. Wow! Duh, sènga' kèco' malèng, ra. Sènga' kèco' malèng. Coba ana'na nginep è romana tatangghâ. Adâ', adâ' nya'-tanya'an. Pas ngoca' embu', "Dhu apa? Ma' ghi' nya'-tanya'aghi, dhu jhâ' lakè' ta' kèra ngandung." Eh. Ma' ghi' ta' kèra ngandung, mon. Bhâsa ghulâ nè kasar, kèng ongghuwân neng lapangan. Betul? Malè ngastètè, ya. Malè mèkkèr, ro. Dhâddhi mangkèn nèka, mon ngajhârin, orèng bisa. Aberri' sango, orèng bisa. Samangkèn nèka sè ta' patè bisa napa? Ngontrol. Perhatian. Enga' lho, perhatian tuh luar biasa loh, Pak. Perhatian tuh nilainya lebih tinggi daripada pemberian. Ongghuwân. Iyâ, iyâ. Ya, tukang syuting ngoca' iyâ. Perhatian itu lebih tinggi nilainya daripada pemberian. Apalah artinya sering diberi tapi tidak pernah diperhatikan. Heeh, kothong, Nom. Duh, sapa ngoca' ketonon, kan? Bâdâ sè pengalaman, wah. Ah, ketonon nèko. Bânnè ketonon, yo, nyonyor. Empèyan sè berangkat ka Malaysia, empèyan telpon ana'na, jhâ' la nelpon embu' ènto', jhâ' la nelpon eppa'na, ana'na, lho. Kamma kacong, Bu'. Ya, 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 maèn, ya. Kamma, Bu', ghulâ terro abhânta, Bu'. Bârâs, Bâncong. Sapa, rè? Dinah, torot, torot. Jhâ' sala empèyan dinah. Sapa, rè? Engko', Cong, Bapa'. Arapa? Dinah, torot, torot. Torot, jhâ' rèng empèyan, jhâ' maè dinah. Torot, torot. Empèyan jhâ' sa-parasaan. Arapa, Cong? Wah. Empèyan sè sala, empèyan sè pegghel. Sapa, rè? Engko', Cong, Bapa', Cong. Bapa', Bapa'. Eppa'na sapa, èko? Ya, eppa'na bâ'na, Cong. Apa, èko? Ko' ghi' amaèn, ya? Kellas bârâmpa polana? Kellas 2. Rè-sorè kellas bârâmpa? Kellas 3. Ma' kellas 3. Ta' ongghâ. Ma' ta' ongghâ. Ghendheng jâ' nèko. Tennang, Na', tennang, Na'. Dinah bân makè koca' ghendheng ta' arapa. Eppa' dâ' iyâ kèya, Cong. Padâ ghendheng, Na'. Pèssèna bâdâ, iyâ. Kor jhâ' bâlâi, kor jhâ' bâi-lebbâi nga' neng TikTok rowa. Neng TikTok rowa kan lebbâi. Pèssè sè 200 juta ghi' ta' èpatadâ', iyâ, sè dâ' iyâ rowa. Jhâ' mapatowang. Kabellè lekkas tadâ', ya kèrèmna polè sè M, ya, jhâ' ghulâ. Palèng sè aghâbây sè kakana malarat. Jhâ' bhâi-lebbhâi, jhâ'. Bâdâ na' pèssèna, na'? Bâdâ, Pak, bâdâ. Oh iya, mènta ya ka Mbah ya. Iya. Terus begitu. Lah ka'dissa', ikatan emosional itu akan melekat sampai kapan pun. Tapè mon bân empèyan ta' èjhâp-èjhâpin, abâs wa'-towana ghu-lagghu, ta' rèng alabân ka empèyan. Ghulâ pernah bâdâ santrè melanggar, santrè binè'. Bi' ghulâ èberri' tindakan. Bapa'na panggil bân. Napa ca'na ana'na? "San satèya entara, ri-bâri' ta' entar." Ana'na ngoca' sanèka. Kan berarti kurang perhatian. Ingat loh, perhatian itu nilainya lebih tinggi daripada pemberian. Mayu la mon èsep molè la kana. Apa udah pidato ngeng-cengengen la iyâ. Ngara aromasa ngara iyâ. Ma' teppa' kangko rè kan. Coba empèyan, Bu, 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 ka lakèna ro. Mon adhâ'âr, adhâ'âr sampèyan, Ka'. Otabâ la ta' abhâsa. Adhâ'âr, ngakan apa? Iyâ. Ya lemari massa'na la bisa. La, la, adhâ'âr. Cukup begitu, ta' osa paghi' dhulâng. Ta' rèng Davina rowa. Adhulâng Sena. Terikat janji rowa. Aro kan iyâ. Dhâddhi empèyan ta' osa begitu. Empèyan ngoca', "La sudahlah. Nèka sè adhâ'âr, marè massa'." Cukup perhatian itu. Sè binè' sanèka kèya, ka rèng lakè'. Sè lakè' sanèka kèya. Mon parappa'na marè adhân-dhâdhân, raddhin, entar ka pasar, anapa empèyan jhâ' bhâi-malebbhâi sanèka? Si. Ma' raddhin dâ' emma la. Cokop, ta' osa berri' emmas. Poko' rowa. Polana mellè kalambhi, mellè jilbab, sabit abit mellè jilbab, ternyata bâdâ sè atanya. Jhâ' rèng salèpan, dâ' nya'-tanya'an sakalè. Ternyata è lowar, wah, bâdâ sè atanya, wah, pegghel. Ayo. Ayo. Halo. Sambi nya'-tanya'aghi, tako' è lowar bâdâ sè atanya. Paham? Iyalah. Terima kasih kami sampaikan. Cukup sekian. Aduh, setengah sèttong. Sejam. Saka'dinto, pamator, malar moghâ rajâ manfaat, malar moghâ rajâ barokah, korang bân langkong nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.